mo karyer profesionel, mo debit dan lansegnman a laz de 18 an o Kolez Islamik an 64. E answit, an 65, mo rant Teachers Training College. E mo anbras enn karyer dansegnan de primer. E se ziska apepre 88, 89, apepre, mo travay. E par laswit, mo santi ki mo ti bizin adonn mwa ma pasion de lekritir. Donk, mo finn zwenn lagazet Le Mauricien, inn apros mwa, mo ti pe fer enn part-time ar zot. Inn dir mwa fer le swa ki mo pou fer. Ti a bon mo ouver enn parantez pou dir ki bien avan ki mo rant dan lansegnman, a laz de 17 an, mo ti fini koumans ekrir. Petet dimoun pa pou rapel, se ti enn zournal ki ti apel Renaissance a lepok. E dimoun konn li, Akim Crestor, se ti so zournal, right? Mo ti pe kolabore dan so zournal a laz de 17 an. Donk, lapasion lekritir ti ena depi bien boner mem. Right? Dayer, mo bann rezilta senior, li ateste mo pasion pou lekritir. Ok? Me par laswit, 79, mo pran 2 zan konze, mo al travay dan CNE1. Mo al travay CNE1, apre 2 zan, mo retourn dan lansegnman. Mo ti fer enn part-time, freelance Le Mauricien, finalman, ver 87, par la, dir mwa pou fer enn desizion, swa mo al lansegnman, swa mo vinn travay dan Mauricien. Donk la, mo rant travay dan Le Mauricien, e mo travay enn bon bout letan dan Le Mauricien. E par laswit, mo fer enn tipe letour, e tou le redaksion, mo finn al Express, mo finn travay Tribune, mo finn travay, e finalman, Le Matinal pandan 10 an, apre lerla, mo pran mo retret an 2015, mo pran mo retret. Septam 2015, mo pran mo retret. Etonaman, zame mo demann aplikasion pou rant manm dan Scout, Muslim Scout. Mo pa ti demande. Mo pa ti mem reve pou rant dan Muslim Scout. Se Mamat ki pran mwa, inn amenn mwa dan Muslim Scout. Apre ki linn get mwa travay, e kom administrater, kom animater, linn pran mwa an 68, mo rant dan Muslim Scout, e 53 an apre, mo ankor lamem. E mo konn boukou de o e de ba avek Muslim Scout. E boukou, boukou insidan inn pase, kot ti bizin, on va dir, tou dimoun ser lekoud pou kapav tir lekip la, pa les li, on va dir, gagn problem, pa les li disparet, pa gagn bann sanksion, tou bann zafer. E sinon, dan mo liv, dimoun pou etone, pou trouv boukou kiksoz ki zot pa ti kone. E donk, ena bann insidan malere ki inn pase dan foutbol Moris, ki zordi nou ena tandans oubliye. E Muslim Scout inn gagn lalig an 76, alor ki ti bizin fini gagne an 64. Li ti bizin gagn an 69 osi. Bon, mo pa pou rant dan bann detay, me petet la gros desepsion, se ki sete an 75. E tou ti indike ki Muslim Scout pe al gagn le sanpiona. Bon, foutbol res sa ki li ete. E lor enn koufran, Varela Armougom, Chamoudat, kouma nou kone, li enn predater de sirfas, enn kout-tet, 1-0, e res 7 minit pou match fini. Donk, inn nou kale si inn gagne, bon, tou dimoun happy, inn al lakaz, parski sete de bonn ger, e lor terin, se enn rivalite, me apre, an deor terin, tou ete ok. Match inn fini 75. Me par laswit, nou santi ki ena le potansiel dan lekip Muslim Scout pou kapav zwe le premie rol lasezon answit. Donk, definitivman, 76, ler vini, it's all out. Malerezman, e etonaman, kan li debit premie match, li gagn bate avek Tamil Cadets. Li debit mal le sanpiona, li gagn bate 1-0. E par laswit, li vini, li gagn pratikman tou so bann match avek bann draw tou. E touzour ti ena Dodo, so rival de tre pre. Me alhamdulillah, seki lerla Scout inn gagn le sanpiona, right? Me ena dimoun, Muslim Scout inn gagn sanpiona, ena dimoun ena tandans e overlook sertenn zafer. Zot dir ki li gagn inikman, Muslim Scout inn gagn 76. Me bann zenerasion avan kone, nou fer sanpiona Port Louis, nou gagn MSA Cup, nou gagn MSA Souvenir Cup, right? E fode pa oubliye osi ki nou amenn nou pier a ledifis, setadir nou finn kontribie omwin enn vintenn de zwer ki zwe pou laseleksion nasional. E seki zot pa kone, se ki Mamad Elahi inn zwe dan laseleksion nasional, right? E ena enn zwer, malerezman, ki zordi li ankor la, me dimoun inn oubliye li, li bon mo sit so non, se Hassan Hadi Adam, right? E li depas le 80 bann ane, e mo'nn gagn lokazion zwenn li. Se enn dimoun, se enn zwer alepok ki, e li ti ena 20 an, li ti preseleksione, li ti dan la seleksion morisienn pou zwe kont Natal dan la seleksion nwar, seki dimoun pa kone, right? E enn zafer, li bon nou kone lorizinn Maxime Escave. Fode pa nou eskamot listwar. E mwa, mo pa pou fer li, mwa. Right? Maxime Escave, se enn lekip ki debite dan, otour du Champ de Mars. Otour du Champ de Mars. Anou dir li, e n'ayons pas froid aux yeux, et ne nous voilons pas la face, se bann Soultie ek bann Memane ki a lorizinn Maxime Scout. Mo pou malonet vizavi mwa si mo pa rann omaz a listwar. Se zot ki koumans zwe foutbol. Ok? Me par laswit, finn ariv enn desizion istorik, enn evennman istorik, mo panse ver lezane 52 ou 53, kot finn ena enn mouvman de kontestasion o nivo de Maxime Scouts pou dir ki bizin ouver lekip la. E la, avek boukou zefor, finn ena bann dimoun, mo sit kouma Ibrahim Karalikan, Monaf Fakira, Kader Latif, Mamade Lahi, Goulam Hossein Mandiou, sa bann dimoun la inn diboute pou dir non, bizin ouver lekip la. Donk, kan pe dir ouver lekip la, ve dir mizilman atraver Moris gagn drwa zwe dan Maxime Scout. Donk, ena enn zafer ki dimoun bizin kone ki dan sak landrwa kot ti ena bann poset de mizilman, ti ena enn lekip mizilman, kouma dir, Pierrefitte Muslim, Mahebourg Muslim, Phoenix Muslim, ti ena Muslim Cadets dan Sime Grenier, nou ti ena Rose Hill Rovers dan Rose Hill, nou ti ena Piton Youth dan Piton, nou ti ena Rivière du Rempart Sporting, nou ti ena Rising Star dan Mont Selma. Tou sa bann lekip la ti ena bann zwer mizilman. Right? Donk, nou get enn kou Vacoas Muslim, par exanp, li amenn le lot avek Phoenix Muslim, li amenn le lot, li amenn Villion, li amenn Moussan, li amenn Tilapia, li amenn egalman Gora Moussan, li amenn lafami Aitoula. Imran Ibrahim depi Curepipe, li amenn Curepipe Muslim. Me tousala, ler sa lekip la, lerla li rant dan listwar, li koumans zwe. Me atraver le liv, seki inportan, seki dimoun pou kone, Moris ti ena foutbol. Moris ti ena foutbol, e foutbol de o nivo. Mo bien sagrin pou dir zordi, e mo poz mwa lakestion, eski ena foutbol dan Moris? Petet dimoun pou dir mo pe bros enn tablo nwar. Donk, mo poz mwa lakestion, eski ena foutbol? Eski ena foutboler vremem dan Moris? Parski kan mo get sa zenerasion ki'nn pase, la zenerasion dor, kan mo zwenn zot, mo koz ar zot, be, pena konparezon. E avan ki mo pran mo retret kom zournalis sportif, mo al get foutbol dan Andiale, mo poz lakestion, mo dir, mo pe get foutbol mem la? Eski mo pe get foutbol? Lontan, lontan, se mouye le mayo. Right? Zordi se pos. Komie kas ou pou donn mwa pou mo vinn zwe? Lontan pa ti ena sa, lontan bann foutboler vwayaz par bis. Li vwayaz par bis, kit li lor bis stop Le Nord, ki li swa bann zwer Hindoo Cadets, ki li swa bann zwer Fire Brigade, ki pe al Goodlands, oubien bann zwer Maxime Scout, ki pe al Rivière du Rempart, oubien Mont Selma, kit li lor bis stop, li pran bis, li pe al so lakaz. Me zordi, bizin pran loto, pas foutboler divan so laport, li pa kone ki so rannman. E mwa, mo panse ki li kaziman inposib zordi, avek trend ki ena dan lavi dan lazenes la, ki foutbol pou revinn parey kouma avan. Mo ankor rapel, mo pe koz ar Mamad enn zour, Mamad Elahi, dir mwa, pou kone ki arive, enn zour, seleksion Rodrig, nou pa pou kapav bat li. Nou pa pou kapav bat Rodrig. Be, li pa'nn dir mwa Komor. Be zordi, kan nou get Komor, Komor inn bat nou, Komor pe kalifie pou Lakoup Dafrik. Nou, nou'nn kalifie pou Lakoup Dafrik an 74, inn gagn 47 bann ane, personn pa'nn kapav reedit lexplwa de sa zenerasion foutboler la. Pourtan, pa ti ena sa kantite mwayin pou fer foutbol. Li vini, li zwe foutbol, apre li sorti, al so lakaz, li pa ti demann 5 sou. Sete lapasion di foot. Zot vinn zot pasion, zot pas zot letan. Zordi, kan inn dekominalize, zot fini foutbol dan Moris. Me pou revenir a bann moman for, sete 76. Sete 76. Kan mwa, mo pou retourn an aryer, mo gagn bann brib. Enn dimoun vinn met so kamion 3 zer dimatin kot Stad George V pou li aste enn kart. Sa ve dir boukou, sa. 3 zer dimatin, li sort Mahebourg, li pran so kamion, li met kot laport stad pou atann stad ouver, pou li aste enn kart foutbol. Oubien depi mardi, li met lake kot teat pou li aste so kart foutbol. Sete langouman deryer enn lekip. E pa selman, pa dir pa selman Maxime Scout. Kan mo get Hindoo Cadets, parey. So bann siporter, zordi, mo dir enn dimoun, mo dir li Hindoo Cadets, be li ankor dan leker bann siporter. Me inn fini, inn fini avek letan, avek letan, zenerasion la pou bliye. E mwa, mo panse, mo liv, san et pretansie, li vinn ranpli enn vid pou ki sa, la prezant zenerasion, kouma mo apel sa, la communauté de la jeunesse mauricienne. Right? Se zot aprann ki foutbol ti ete alepok e ki bann vedet nou ti ena e ki nou fer dan foutbol. Ofet, ofet, mo ena enn kote relizion, mo ena enn liv, mo pe sey gete si mo kapav fer li, bon, mo bizin, an pasan, remersie mo bann sponsor, e li, bon, sorry, mo mank sa dabor, e mo ena, mo bann sponsor, se Ivec Essentially, e le group Karimdi, bizin dir li, e answit ena Nil Group, Youssouf Diwa, zot demann zot sipor pou mo kapav tir liv la, parski apar momem, li ti pou difisil pou tir liv la. Bon, mintnan, apre le liv, mo donn ti repi, pou mo fini, mo dir, liber mwa enpe avek sa lavant la. Dabor, mo ena enn koleksion de hadith, sa, se enn lot pasion ki mo ena pou larelizion. Me finn ena enn demann, finn ena enn demann e mo pe konsider li, se ki enn liv sur Hindoo Cadets. Mo pe konsider le liv sur Hindoo Cadets, e sa, si mo pou fer li, mo pou fer li avek lakor de dirizan de Hindoo Cadet Association. Ki mo ena de tre bonn relasion avek zot, sirtou Ramesh Manrakhan. E mo pou gete ki manier nou can work it out. Mo swete mo kapav fer li. Parski mwa, se te enn swe mo fer li. Malerezman, e la Fire Brigade, mo ti a kontan fer li, malerezman, mo pena okenn dokimantasion. Me Hindoo Cadets, mo kapav fer li, amwin ki zot bann supporters oubien bann zwer, bann ansien zwer ki ena bann foto de lepok, zot fer mwa gagn li. Zordi, li vinn boukou fasil, mo panse, par letan la kapav fer enn liv lor Hindoo Cadets. Sa, mo ti a kontan fer sa liv la. Misie Munaf Hussain Vacas, mersi boukou e bonn sans pou lavant de liv. Ok, mo remersie zot boukou.